Omuny'eishengyero Kajwengye naagira ngu n'eky'okutangaaza kushanga Kiruhura yoona etaine mushaho w'amatungo ngu abarikukirayo nibaruga omu disiturikiti ezindi kandi aha niho ashabiire abeegi okuta amaani maingi omu kushoma ebya saayansi. Omukoro ogu gurundaine abeegi kuruga omu mashomero 14 kandi guhikirweho omunyasaayansi Purofeesa Peter Ogwang. Ab'okuteera ente zaanyu ebikatu, abashaho b'enyamaishwa tumwine n'ogu? Shi nitutenderereza ki? Tihariho n'ogu? Kandi naitwe turikukizayo kutunga ente, kandi naitwe turikukizayo kutunga kuzitunda n'okushomesa. Any school whether in my village Nanyara or Rushere can learn science and can do science. If we change the mindset that we must have this kind of laboratory to do science, that is wrong. You don't need to have a, this, this, this Western laboratory to do science. You have to apply science even in the garden. Aha bazaire abakiine abaana baabo omu mashomero, Omuny'eishengyero Kajwengye abashabire okwehara okutwara abaana aheeru ya Kiruhura kureka babashomeseze owaabo. Mugaruka mwetenga eby'aheeru, mumpurire, mwetenga eby'aheeru kandi mwakubaire nimubyekorera owaanyu. Omwana yaaba naaraara omuka hariya akashomero akaaro akataaha noobura ota school fees nizibura? Hati ahabw'enki mutarikubagira? Ahabw'okuba akaaro taine standard. Ahabw'enki kaaro taine standard? Ahabw'okuba timurikubaha school fees, ahabw'okuba barikwiha yena mubatwara aheeru. So the way we teach science the wrong way, we teach them to cram. What they have not seen, what they cannot see, what they cannot touch, what they cannot experiment, they're just cramming to pass. So because there are many people drop out of science, but if you make science a daily living thing, application, everybody want to do science. It becomes interesting. People are doing theory because they have not been taught science in a proper way. So if teachers must learn to make science practical, when say not in the laboratory. Jovanis Rwenduru, omuny'eishengyerokazi wa Kiruhura nawe ahikire aha mukoro ogu kandi asiimire gavumenti ahabwa karicuramu ensya omu mashomero egyendereire kutunguura ebya saayansi omu beegi. New curriculum, obwegyese hati obu abaana bakutunga hati n'obwa practical. Mbwenu ministry of education ekakikora gye. So ninteekateeka ahabw'okuba kandi ekyakabiri omanye ngu hati science is the way to go. Aha ibura ry'emirimo, abaana kubura emirimo ahabw'okukora arts bakaguraduwetinga bakaija bakabura kukora, nyowe ningira ngu science neeza kutuheereza eky'okukora. Abeegi kuruga omu mashomero 14 nibo bashomesiibwe ebya saayansi. Amakuru aga gashakwa Richard Nahabwe omuri Kazo.